Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba ustad Haled, Romzanul Toi murubbi ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol, yián dui lomboror kilip. Zibá añárar Mongdur mazé Nathaganga zibá asé, ibár mazé ze duggún Min Aung Hlaingar dece goniyotor mal accíl, iín beggún dece haré gosái diyé? Rohingya koumor hók loibolla bagi loi mukabela gorí haré gosái diyé hoó faro né? Nathagangare. Zibá ANDF, National Defense Force banaiyé dé, ar soladde, íbaré gosái diyé dé. Toi Bormar Min Aung Hlaingor toufik accíl dé hondilla? Borma ehón Arkanottú eriyóre 14wán cóororé gosái diyóre niyoli giyói. Rohingya koumor hók, Rohingya koumor noujuwan ókkole mari ór. Onoráttu zeduggún kitab lage, saman lage, uoror modot lage, fanir modot lage, ín dece Min Aung Hlainge goríbo en hoiyóre, ki nam bóli hoó, National Defense Force or murubbi híbare zimma diyé dé, murubbi híbar nam dóra no zar. Tóile e Nathaganga mazé komandar hísabe zimmadari goríbolla Rohingya koumor bútottu Saad Kode fua íbare diyé diya. Fua íbattu bicí National Defense Force or murubbi zibá Bormar bútore asé, íba bicí ofadar faiyé, bicí bála faiyé, bicí amanot faiyé. Tóile Nathaganga mazé ze fuainnún accíl, 230 zon Rohingyar fuain, 40 zon Bormar militeri accíl. Tóile bála, ibáre kabu goríbolla, ibáre kontrol goríyore, goniyotor mal ín beggún Rohingya koumor átor mazé loiyóre, bagi loi mukabela goríyore, Mongdu Butidongore dece ki nam bóli hoó, cánti aníbolla, bagir galor bútottu niyalai loibolla, e Nathagangare diyé diya. Toi ibár bútore fitina fosad golai diyé dé híba óilde Dil Mahámmod. Satkaniya Dil Mahámmod hoódde íba. Onorá gom gorí kéyal goijjó báiye. Tóile 230 zon Rohingya fuain foila cúrur mazé Butidongor mazé lorai goijjíl, Saador andare. Héçe bútore dece ki nam bóli hoó, na ettefaki e gorí donor zoriya, íte dece ki nam bóli hoó, National Defense Force or fúañti sáñt dil, honnúa Dil Mahámmod hoódde íba. Zedún manúic lage, noujuwan lage, endilla, ki nam bóli hoó, Dil Mahámmod óite, Kukulen óite, Dattor Yunus óite, Dattor Yunusor zamai óite, Ayub óite, Mastor Ayub hoódde Ulhara íba óite, ín beggúne dece, ki nam bóli hoó, zedún fuain lage, edún fuain dibo bóli hoói, wada goijjé, National Defense Force or murubbi zibá Bormar bútore asé íba loi. E hísaboré itará dece ki nam bóli hoó, Butidongore eri diyóre Mongdure sibi dóribolla bóli, Nathaganga yíanot dece goniyotor mal zedún asé edún beggún Rohingya fuaine loibolla bóli, Rohingyare dibolla bóli óre, ki nam bóli hoó, Min Aung Hlaingor icára endilla accíl diya. Toi murubbi ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol, yar baade asé ki nam bóli hoó, e héçe bútore zibá de asé, Nathaganga mazé zibá boro accíl, íba Bormar accíl. Híbattí doulot accíl 525 cán cúnar fat. Ín dece Dil Mahámmodde bisi dibo bóli hoiyóre de asé, Dil Mahámmoddar kontrolor bútore fat ín di féille uti Bangladec aní bisi dibo hoiyé de yíanolla. Kiyólla Dil Mahámmodde héddur besa kinar mazé bútore góille goi, entú muhájer kemottu fuain loi za, Mongdu mazé zeto diyé, e thaimot eriya. Tóile Mongdu mazé asé ki nam bóli hoó, e zedún Rohingya koumor doulot ókkol accíl, tuangor báiyain ókkol accíl, foicáwala zomidar báiyain ókkol accíl, beggúnoré daháti gorí, sulai salaiyóre de asé, Dimma moiddé kontrol gorí félaiyé. Yar baade asé, icárate diyóre de asé, dron mariyóre, doriyar hañsamma hodún mari félaiyé, onorá beggúne hoi faro. Ar maiyafuain ókkol aní ki ki goijjé, iín beggún zano, diya moza aníyóre ki harhána goijjé, iín ó onorá beggún zano. Tó last or mazé de asé, itará Mondhúttu de tó iri diyóre baade, Natega, Mondhúttu iri diyóre ekule de tó de aiccé, tóile Natega Ngá mazé de asé, ki nam bóli hoó, e zibá saát accíl, híte loi itar main sáñti duzon loiyóre tin zonoré de asé marar gorá baiyé hone Dilma moti. Marar zete gorá baiyé, tóile National Defense Force or murubbi zibá asé íba hoódde no, ére de asé ar rakíle bála no óibo, ére bútore de asé tura tura munafiki ói giyé goi, bemani zeto gorí félaiyé, híbar fous ziín accíl 230 zonor mazé tin zonoré mari félaiyé saát tará, ar accíl de 227 zon. E 227 zonoré héntu zaibolla buli óre icára goijjé. Niyoli zaibolla icára goijjé. Tó ítara niyoli giyé goi. Niyoli zaibar fúañti fúañti Dilma mote de asé 220 zon de asé, Natega Ngá mazé ar bar de asé, kemottu manúic loi zaiyóre, fuain ókkol loi zaiyóre, honó tirimó nai, kiccú nai, ére golai diyé goi. Ó 40 zon uní giyé goi. Buijjó né? Baade ontú de asé asté gorí icára gorí diyé bagire, bagi aiyóre de asé goniyotor mal óite Natega Ngáre de asé kobza gorí félaiyé. Ó ar pellin no aiyé maribolla. Buzí faijjó né mor bái? Yián endilla gorí óre Mondhúre de asé bagire gosái diyé de, e cókolor mazé gosái diyé de. E Dilma mot hoódde íba. Aijja hé Dilma mote ar bar de asé, moloi ókkolóre átot loiyóre de asé, modarasar moloi hodún honó, ki nam buli hoó tará, honódin de asé, Rohingya kumolla honódin bála gorí óre de asé, nengeri ar endilla ekkán tará abas tuillé de nai, héndilla ekkán mamala goijjé de nai. Hénde manúic hodún loiyóre de asé, ki nam buli hoó, añára ettefak óiyi hoiyóre de asé, ki nam buli hoó, Arkanor mazé golai dibolla. Arkanor mazé haré golai dódde bái, zibáre golai dóri ibáre ki duniyaiye mainné né? Yián buzá no foribó né? Tó Rohingya koumor ekkán duniyar agamot ekkán bisar diyé de, endilla bisar asé. Ar Rohingya koumor de asé, lanake apuer ekkán mamala asé Arkanor bútore. Hé babote hotá hoiyó de yó nai. Ki nam buli hoó, ar de asé, state zone-or hotá hoiyó de yó nai, state defense-or hotá hoiyó de yó nai. Te onorár ibá politic nengari hondilla kélodde yián to honó buzí no farir. Te itará de asé, ki nam buli hoó, zibá de asé National Defense Force zibá hoór, ibá baáre accíl de activist óite, kemor mazé accíl de, e manúic nam dóijje de, iín óite iín beggúne manúic dibou buli hoi wadda gorí, itará manúic di no fare. Ar ziín diyé iín loiyóre itará de asé tiañ foicá loi besa kina ói, beggún soitto cán gorí félaiyé, tana, Natega Ngáre yó gosái di félaiyé, Busidongore yó gosái di félaiyé, tará yó niyoliyóre de asé, ére diyar mazé aiyóre de asé, ehón kemor mazé goillé. Tó iín Rohingya koumoré borbad diyé de manúic iín no né ki? Kende báigyo wala zibá Arkanor bútore de asé, ARSA apuwe zibá asé, ibá de asé, muror bútore asé de, itará eddur de asé, ki nam buli hoó, ducmoni gorí óre háçai no fare de. Ar noóile hodá hottí de asé, ki nam buli hoó, National Defense Force ibá honó baáror manúic honó ar nai, iín beggún baáror, iíne galat de, gom maijjé de háwar uore. Buzí faijjó né? Óre manúic dibou buli hoó, Daktor Yunuse hoiyé, Kukulinge hoiyé, Daktor Yunusor zamaiye hoiyé, Dilma mote hoiyé, baade Ayube hoiyé, honókiyo di no fare. Bana de asé ek dake 50 zon dil, National Defense Force ar dake 17 zon dil. Iín óde ontú fonna tonna fori iskulottú wafes aigiyói. Baki un dil de eriya Mongdu mo dil diriya. Tó ére 220 zon ekkuwa de beggún mari féla bái diriya. Baade aró maze maze lagai diyóre 40 zon uggúa mari félaiyé, 30 zon uggúa mari félaiyé, 80 zon uggúa mari félaiyé, iín beggún Dilma moidde mara bái de. Buzí faijjó né mor bái ain? Tó endilla gorí Rohingya koumor hók faibo né bái? Tó onorá eddur óile buzí faijjó buli acá gorí, ibá hé Dilma Ahmod. Tó baade National Defense Force de ibá, hás gorí Bormar, ki nam buli hoó, Bormaye hoitó sádde ki, hala Borma niyoli giyói, tuáñrattú Rohingya koumor hók lage de né, tuáñra Rohingya loiyóre, nojuwan ókkol loiyóre de asé, ki nam buli hoó, bagire mariyóre tuáñrar hók tuáñra logói, tuáñrare zeddúr modot gorá óre, uottú, lama fanittú, ba dende asé zedún kitab lage hedún diyum, en hoiyóre National Defense Force ibá toiyar goijjíl de. E ibár uore de asé, Toufik ibár uore baáre adde, e kemot asé de, e hoiyé de manúic iíne de sáñt dil. Tó ibá loiyóre beggúne beimani gorí félaiyé bái. Onorá báfi só beggúne beimani gorí félaiyé. Tóile ebela duní zon de, ki nam bóle, dunuware de na ittefak gorí diyé, Arkanor bútore asé de, dunuware. Ar ba na ittefak gorí diyé, bagi loi mili. Toi iíne ham gorédde iín bái, iíne honódin koumoré bálai goríbo no, moloi sáb ókkol, báiyain ókkol. Iín onorá ziín gorór iín bicí golot, bicí golot, bicí golot. Zibá Dil Muhammod asé, ibá bicí hótarnak manúic. Ibáye bála ham gorí nofaríbo. Ibáre faní fora maro, hala kura loi zari do, onorá moloi ókkole bicí zano hoódde no ni. Hala kura loi zari dile, faní fora marile gom ói zagói hoódde no, ibáre gom goráibar no so. Ibár, ki nam bóle, jisimor bútore zedún lu asé, iín beggún harami lu, beggún tabbel lu, beggún de asé zerbadi lu, ibáye honódin Rohingya koumoré bálai nogoríbo, yián moloi sáb ókkolottu húciyar ówa foribó.